Xôm chôn rương, cha rạ cám ẩn trì, phía tí đọc bì. Vệ tí bà mùi, cha rạ cám ẩn trì. កាពុទ្ធីក៏មានចំណែករួមក្នុងការរកស៊ីជាមួយចេស្តាដែរគ្រាន់តែគេរៀបរឹកធ្វើជាមិនដឹងរឿងដូចជាមនុស្សស្មោះត្រង់សូម្បីតែប៉ាម៉ាក់និងប្អូនប្រុសក៏មិនដឹងថាពុទ្ធីលួចរកស៊ីខុសច្បាប់ដែរកាពុទ្ធក្រុមហ៊ុននាំចេញនៅទឹកសុទ្ធបានលាក់បង្កប់នាំគ្រឿងញៀនចេញដែលគ្មានអ្នកណាដឹងពុទ្ធីសង្ស័យលើរនីថាជាភ្នាក់ងារ តែគេត្រូវធ្វើតាមផែនការចេស្តាធ្វើជាមិនដឹងខ្លួនរងចាំចាប់ក្តោបភ្នាក់ងារទាំងអស់ដែលបន្លំខ្លួនចូលមកជាពិសេសចេស្តាចង់រកដង្កូវក្នុងសាច់ដែលអ្នកមិនស្មានថាជានារងសោះនារងគឺជាភ្នាក់ងារអន្ត្រីចេស្តាដឹងដោយសារយប់នោះអន្ត្រីត្រូវរបួសពេលគេប្តូរមកធ្វើជានារងចេស្តាក៏សាកល្បងចាប់ត្រង់កន្លែងរបួស ពេលនោះណារងទ្រាំធ្វើជាមិនឈឺតែចេស្តាអាចមើលទឹកមុខគេដឹងប៉ុន្តែចេស្តាមិនចង់វាយស្មៅបង្អើលពោះទើបធ្វើជាមិនដឹងរឿងសិនដោយសារតែបែបនេះទើបអំរិតព្យាយាមហាមឃាត់មិនឲ្យណារងនៅទីនេះនាងដាស់តឿនគេគ្រប់ពេលថាចេស្តាមិនមែនល្ងង់ដោយពួកគេគិតឡើយគ្រាន់តែនាងមិនចង់មានឈ្មោះក្បត់ ទើបមិនអាចនិយាយអ្វីច្រើនរាណីវិញមិនស្មានថាពេលនេះពួកជេស្តាប្រើល្បិចលើល្បិចសោះមនុស្សមិនអាចមើលតាមសម្បកក្រៅបានទេពួកគេរត់តាមផ្លូវសម្ងាត់រហូតចេញមកដល់ច្រកមួយរាណីបាញ់បំបែកសោរួចបើកទ្វារផ្លូវសម្ងាត់នេះអាចចេញមកដល់ចំការមួយស្ងាត់ដែលគ្មានអ្នកណាដឹង អញ្ចឹងទីតាទើបបានជាប៉ូលីសឆែករកគ្រឿងញៀនមិនឃើញដោយសារតែពេលដែលប៉ូលីសមកឆែកឆេពួកវាបញ្ជូនថ្នាំចុះដាក់ចូលបន្ទប់សម្ងាត់ហើយផ្លូវសម្ងាត់ត្រូវក្រាលស្លឹកឈើពីលើបើមិនចាប់អារម្មណ៍មិនដឹងថាខាងក្រោមមានរូងសម្ងាត់ឡើយពិតជាល្អិតល្អន់មែនពួកគេទាំង6នាក់ឈរទល់មុខគ្នាអំរិតភ្ជុំកំភ្លើងដាក់ណារង เจสดาพจงวีราจอมนายปุถีพจงราณีเจสดาญญยมจองหมดปู่ไอ้งกึดมันพอดตีภ្នាក់ងារពិសេសราณีខាមាត់មើលទៅពុទ្ធីយ៉ាងមុតពួកលោកក៏គិតមិនផុតដូចគ្នាប្រកុលខ្លួនទៅពុទ្ធីអស់សំណើចសើចក្អាកក្អាយប្រកុលខ្លួនណានាងកុំនិយាយល្អជាង បើពួកនាងស្លាប់តើប៉ូលីសមានភ័ស្តុតាងចាប់ពួកយើងដែរទេយើងខំព្យាយាមធ្វើស្រឡាញ់នាងដើម្បីបញ្ឆោតពួកនាងឲ្យចូលអន្ទាក់ដំបូងគិតថានឹងសម្លាប់នាងចោលតែម្ដងឆាប់ចប់ប៉ុន្តែចេស្តាត្រូវការសើបឲ្យដឹងថាគ្នានាងមានប៉ុន្មានអ្នកបានជាត្រូវដើរតាមផែនការរបស់នាងសិនឥឡូវដល់ពេលហើយណារងញញឹមស្រស់ពួកឯងគិតស្មានថាពួកឯងឆ្លាតអញ្ចឹងហ៎ មុននឹងពួកយើងដើរចូលមកក្នុងអន្តៈពួកឯងយើងក៏បានត្រៀមខ្លួនរួចមុនទៅហើយយើងបានប្រើសញ្ញាតាក់ទងទៅខាងប៉ូលីសមុនពេលពួកយើងចូលបន្ទប់សម្ងាត់តែទៀតពេលនេះប៉ូលីសប្រហែលជាពត់ផ្ទះឯងចិត្តហើយម្យ៉ាងទៀតយប់ដែលយើងចូលទៅបន្ទប់នោះយើងបានដាក់កាមេរ៉ាចាប់រូបភាពដូច្នេះរូបភាពទាំងអស់ត្រូវបានបញ្ជូនទៅតាមកុំព្យូទ័ររបស់លោកអធិការវាជាភស្តុតាងអាចចាប់ឯងបាន ឯងគ្មានផ្លូវកិច្ចរួចទេចេស្តាបើកភ្នែកធំធំមិនស្មានថាគេផ្លេចគិតថាភ្នាក់ងារអន្ត្រីមានជំនាញខាងផ្នែកអេឡិចត្រូនិកណាចេស្តាខឹងឆេវអញ្ចឹងស្លាប់ទាំងអស់តែម្ដងទៅព្រោះពួកឯងបំផ្លាញកិច្ចការរបស់យើងចេស្តានិងពុទ្ធីបាញ់មិនបង្អង់ដៃវីរានិងរ៉ានីរមៀលកិច្ចយ៉ាងរហ័ស ចេស្តាងាកមកមិនឃើញអំរិតបាញ់ណារងចេស្តាជ្រួញចិញ្ចើមមុខខឹងមួយរំពេចនាងចង់ក្បត់ខ្ញុំមែនទេអំរិតក្រវីក្បាល
Ốt tê nạ pro. Rồi vô tay cho chê khỉa, vì ra đọ cầm phương bành vinh. Ông rật run chê sda chênh giang rổ ha. Cọp cầm phương trâu sma ông rật chiếm chuộc ào. Nà rong bác nét thông thông. Sa rai nh bổ lý một đôn là môn. Bột thi bánh ọc cọp, ra ni mình bánh to bình tê. Pro tô chỉ giang nà, cô kế chỉ bông pro rộ bó bị phô. Niêng đừng thả, cổ xa kế mình đừng rường lai. Tốt ở chỗ bắp, chỉ nẹ cắt tô kế cho. Chê xa đá, rốn ẩm rật chân. Chạp rụt tơ, niêng trong trư bởi lý chạp mên tê. Niêng mình ách chọp cục tê, rụt tơ. Chê xa đá, sải cùng hộ. Ông rất khám mọt, đọc mà rụt kịch cho từ khăn chấm ca giáng rồi hả? Vì ra bánh xe, tay ra ní khọt chọp. Chê xa đá nhờ nhầm chồng mọt, lướt cầm phương đầm rong nà rong. Tay cọng bỏ lý cho mọc đòl bánh ca bia nà rong phim. Chê xa đá trâu chỉ tràn cọp, có ốt chìm sạp mối rùm bịch. Bột thi bạc này thòm thòm, tôm lẽ cầm phương cho lên hiên tỏ đầy. Bồ lì châu đã khăn bồ thị nôm láng làn từ. Bồ lì bồ mô phô tăng tiếng ọ đam bấy tục cắt đầy bồ thị đòi rột xì khó chắc bác. Trong này chế đà sắp đôi xa tỏ đầy. Trọp sống bạch đá chế chmô chế đà trừ rập ô tiếng ọ. Bồn tài kê chlạt đầy. Kê bàn bà tê lùi môi chồng nôn thông đã chmô bồn sri kê. Nơi thở nìa kê ai kreu bồ tê. Nâng miên bà tia chìa tràn, đòi tình đã chmô bốn sri kì. Bố kì đừng thà, nẹ bà có bà bọ đôi kì cũng tại miên thang ngày nì, khăn ông thang ngày nào mùi mình khan. Ông bư à cọ, mình đòi thật thề lai. Nị ra đây, mình ở dưới ở vây tiếng ọ, niên thư bồn sọp áo bòn bò. Nà rong có mà châu rùm đai. Bố mà nụ sạp hơi, cô tay à hào sạc cam ở khní. Nà rong đa chô tờ ổt thuộc, một rộp thọt sắp áo chê xa đà. Nị ra đây khăn ông chốt xò, miên kết tố cầm nát khám ư. Niêng xâm lăng mơ tơ nà rong mục môn. Nị ra đây đa tơ cảnh chọ thu bị đây nà rong bó cháo tờ lửa đầy. Mà nụ cơ bót chạp chân tơ. Bông chê xa đà, mình trơ ca ở ai mau xâm phép sắp quát tí. Nà rong bánh thú đằng hàm thông, mục sở bồn. Các nhóm thư tam tu này tì bẩn nó. Cả đời các nhóm mau xong phía sọp chê xa đà, bố tài tật chất. Ba nì ở đây mình tật tù. Các nhóm cô mình đăng này dễ ở vầy tiệt đai. Thay ra xa khuôn phong. Sao có phiếp niên, mình sợ rằng mòm tê. Nì ở đây nhớ nhóm chồng mọt xong lọ nà rong mục khẩn. Tất chất lỡ rồi bỏ anh, tốt ở niên ông rách mà nó có bắt đôi khía tư. Các nhóm nâng trông chăm tục, rồi hốt thằng ngày xa lạp. Tha bộ anh chưa mà nó có bắt. Nà rong đà chân, tên múc sở bồn. Nị ở đây khám mọt sở tật phânết, mơ tư rụp thót bòn bỏ. Về nì, niên mình xa lạ nà tiệt tê, xông bây tê sạch như tay mình nè. Trong này mật phê đặt lọp skol. Bộ kỳ khách trên chẳng ngày đôi xá tại đằng thà, bong pro niêng chế mê khlong thông, lúa thà nằm nhìn. Cụp chàng đôi xá tay nà rong nâng ẩm rất. Bộ kỳ thơ ở niêng bắt bong bong pro, trâu mà nụ khăn xong cùng bếp trì. Niêng nâng ai bộ kỳ xóng nửa ca chư chắp tặng nế vinh. Bên nế, nà rong tam rộng ẩm rất mình khơi xó. Con trai chế đa tăng bẩn màn, trời chạp khuôn tăng ơ, lược lánh tay ẩm rật đa kích khuôn rồi. Nà rong mình đăng thà, trời tử rốc ẩm rật nơi tì nà tê. Kê bà rong bì niên. Pate chế đa có mình ai trò lọc tự bàn tiệt. Niên nâng bị bạ giảng na, thay em tăng miên rộ bố tiệt phong. Ba ẩm rất đập tạm nẹ, đọ khuôn chân, niêng nâng mình chăm bạch rụt kết chẳng đi tê. Rà nì đáo mà cho các bài nà rong đa cầm bông áo đầy, mưa tờ tất tuần lì. Nước đó là ẩm rất tiệt hai mên tê, bông ảnh tri. Nà rong nghĩa mốc nhờ nhầm xà. Nì tê, thằng ngày ní ả rong lỡ ấy, ban chỉ chân mà đòi lên. Công xua bắn lọp ấy. Khá nhóm xua bong môn, đôi chân này bong trời chlai môn. Miền nụp sẵn hà, mưa mục ni phèn bẩn tịch. Rút nhờ nhầm ong ai các bà ni tịch tịch. Bố nà rong nâng bong pro rà ni cư chìa mất chật đật.
ពេលដែលវត្តមានគ្រោះថ្នាក់ណារងក៏នៅមិនសុខដែរដូច្នេះទើបគេសុំអនុញ្ញាតពីថ្នាក់លើចូលទៅបង្កប់ខ្លួនក្នុងក្រុមមជុលពេជ្រដើម្បីសើប្រកាពិតសងសឹកឲ្យមិត្តសម្លាញ់ដោយសារតែបែបនេះទើបពេលធ្វើការគេតាក់ទងតែរានីម្នាក់ព្រោះទុកចិត្តរានីហើយស្រឡាញ់នាងដូចជាប្អូនស្រីនីវិញពេលដឹងការពិតថាណារងជាភ្នាក់ងារឥន្ទ្រីហើយជាមិត្តរបស់បងប្រុស នាងក៏គោរពគេដូចជាបងប្រុសម្នាក់ដែរឯនេះពិតជាចេះមិនធម្មតាទេដូចជាវុតខ្លាំងណាស់ទោះបីបងនឹកអំរិតតែមិនដឹងថាត្រូវទៅរកនាងនៅឯណាទេនីប្រែមុខស្ងួតចាប់ដៃណារងជាប់មុខស្រពូនពេលខ្លះនាងប្រហែលជាចង់ជួបបងដូចគ្នា ប៉ុន្តែបងក៏ដឹងថានាងនឹងបងមានផ្លូវដើរផ្ទុយគ្នាវាពិបាកខ្លាំងណាស់ដែលតម្រូវឲ្យមានមនុស្សម្នាក់ព្រមសម្រេចចិត្តបោះបង់ឆន្ទៈរបស់ខ្លួនឯងសូម្បីតែបងក៏មិនអាចធ្វើតាមបេះដូងបោះបង់ចោលតួនាទីដែរណារងបែរមុខមើលទៅផ្ទៃជលសារល្វឹងល្វើយទឹកមុខក្រៀមក្រំបងយល់នៅអ្វីដែលអូននិយាយប៉ុន្តែពេលនេះជាស្ដារស្លាប់ហើយ តើមានអ្វីត្រូវគិតគូបន្តទៀតពីមុនអមរិតមានតួនាទីការពារជេស្ដាពេលនេះជេស្ដាស្លាប់នាងមានតួនាទីអ្វីទៀតជេស្ដាស្លាប់តើនេះរដីមិនទាន់ស្លាប់ទេបងស្មានថានេះរដីព្រមឲ្យអ្នកដែលក្បត់បងរបស់នាងរស់នៅដោយក្តីសុខឯងម្យ៉ាងអមរិតមានទោសជាប់ខ្លួនរូបភាពដែលនៅក្នុងកាមេរ៉ាវីដេអូគឺជាភស្តុតាងដើម្បីចាប់ខ្លួនអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធ នាងមិនចង់ឲ្យបងពិបាកទើបមិនមករកបងណារងងាកមើលមុខរានីយ៉ាងរហ័សទឹកមុខភ្ញាក់ផ្អើលអូនដឹងថាអមរិតនៅទីណាមែនទេនីដកដង្ហើមធំហុចក្រដាស់មួយសន្លឹកឲ្យណារងខ្ញុំមិនចង់ធ្វើខុសច្បាប់ទេព្រោះខ្លួនឯងជាអ្នកកាន់ច្បាប់តែក៏មិនអាចធ្វើជាមនុស្សគ្មានទឹកចិត្តដែរអមរិតជាមនុស្សល្អ នាងរស់នៅក្នុងចំណោមមនុស្សអាក្រក់ដោយសារតែពាក្យសន្យាខ្ញុំមិនដាច់ចិត្តចាប់នាងទេតែប៉ូលីសក៏មិនអាចលើកលែងឲ្យនាងដែរពេលនេះទាំងខាងប៉ូលីសនិងខាងនិរដីសុទ្ធតែត្រូវការចាប់នាងបើប៉ូលីសចាប់នាងអាចមានជីវិតតែបើខាងនិរដីរកនាងឃើញនាងប្រហែលជាគ្មានជីវិតទេនាងឲ្យខ្ញុំយកសម្បត្តិនេះមកផ្ញើបង นารงกระดับสมบัติจอบตึกมุกเตรจอมันทาเตรฉลองกัดอุปสรรคอย่างนาเตเนี่ยเตรแต่ปุกปีอ้อยบ้านเปลนี่เนรไดกำปุงตามโรคอมรัดพรูเนรไดจ้องสำลับอมรัดรวมสายกำหึงได้เนียงกบัดบองโปรให้ก็จ้องเทวอ้อยนารงชื่อจับโดยเจเนียงชื่อจับขนงเปลนี่รานีเจเนี่ยช่วยอมรัดเปลอมรัดรุดโจลขนงจอมกา อมรัดระบบทงนโกซ้อมราณีเฉลียดเปลกรบเขียรอวลประมลพอต่างนั่งบรรจุนปุถีเตอร์กันเหมือนตีคมแข็งราณีจังเตอร์ตามรกอมรัดพลีมตัวอย่างนาก็เนียงดังท่าอมรัดเชี่ยมนุษย์ละอ้อสมนางด้าราณีเจเนรกเคยอมรัดมุนกีหายบานดังเรื่องแต่งอ้อรบบ้าอมรัดนั่งนารงอมรัดปราบราณีกรบจาง ให้สมองบ่เอารานีช่วยมือไทยนารองพองอมรัดดังทาเนรดีเชี่ยมนุษย์เมียนจัดแบบนาตัวใบสมบอกกลายเนรดีตนพลนตายเปลนี่ตัวอิสรลละกำหังเทวอ้อยมนุษย์ปลายปลวกบ้านรานียลเนื้อไว้ได้อมรัดกัดเติบช่วยและบางดำนังอมรัดตุ้มร้อมตายอมรัดเชี่ยบ้าโรบจี เปลนี่อมรัดกิดฉบะให้เนียงจองรู้เนยอย่างสงบสกเนียงพร้อมจะเจงปีสังกุมดาโรเนโรไงตือรู้เนยกันไลมวยดาขมิ้นเนสกอลตืออมรัดเอารานียกสมบัติมกเอาหนารงนารงเลียสมบัติมือตักมุกเหนียวยิ้มตีบอมพอดอมรัดจูลพร้อมดารวมพลอยจมวยเนี่ยให้เปลนี่ขมิ้นเอาไว้ได้นารงเตรซอกสไดตีกรมมนุษย์อักระก็จับขลวนบานอ
Nè có trong thơ chia mà nó xảo manh mà nè, miên cửa xa đỏ cọ cắt đau. Nà rong bắt xẩm bọt chạp đầy ní nhờ nhầm. Bọn ổ côn nà, tại bọn trong đá tường ní. Công tục chất vì ra bê, tôi bây khăn ông bê ca nghe vì ra chia mà nó cổ rụp tôi nể tì bàn lọ. Tại vì ra có chia mà nó đòi miên rừng lại bằng cọp tục đôi khăn. Nhiêng thlọp sở lanh bị phục, tại bị phục mình sở lanh nhiêng. Cái đây khó bầm nón, thơ ơi mà nó hiên thơ cực trang. Rà ní bác nấy thông thông, tắc múc nhẹp à. Bất mến nè, mấy cô ra, mình đai nì dê rừng nì bạp khá nhông. Rừng khá kia mình chong ỏi anh đăng. Đôi đàn anh mình chong ỏi kia đăng đôi khá nì. Rừng anh nâng bị phục, bong cỏ đăng đai, tại bong mình nì dê. Cô bì bị phục cho chất nơi cơ bài anh. Cho chất kênh chùm nành lừa anh. Bọn khinh cổ trang. Hai cổ đăng tiệt thà, kia sổ lạnh ai. Vân tay bọn mình đăng thà, ai nâng kia, miên tổng nẹ tổng nón bì bì nà màu tì. Bị phục chia mà nụ lọ, mình đôi bọn bọ kì, đài lụp luôn. Đôi xa tại phía mình chè cổ con rồi bọ kì, thư ở kì khai chị bẹp ni. Một mọt cổ xa, cổ trời thẻ cho. Rà ní bọn thú đăng hàm thầm, mốc sổ bồn. Kê bảo hai chị sắp khá nhóm khá lăng nà. Bảo khá nhóm chị nẹ thơ ấy bong bảo kê cho bố. Khá nhóm khá miên mục tờ rô kê tê. Nà rong tê sma ra ní tịch tịch. Cái đây sở lãnh nâng ọt ao nơi khá nhẹ bàn. Kê cua tê dùa thà ní thơ tam tô nê tì bẩn nó. Bong đăng thà kê sở lãnh ní. Công rốt kịch bì cái đây sở lãnh ấy. Bảo căn tê kịch căn tê thơ ấy bẻ đông dương chư chạp. Hai chỉ vật rô nữ đôi khám mình cái đầy sốc. Nì ngộ các bá nhờ nhầm mục mường mặt. Bồ niên cố tài thơ chất ở khá hàn đôi chí ổng rật. Hiên tổ tù dược bẻ đôn rồi bọc luôn. Mình thà niên rụt kịch dàng nà có sổ mau nây bẻ đôn. Rụt tam niên mình chốc. Chẳng niên cố tài đai tam sổ mau bẻ đôn vinh. Ở vây đai ra ni mình ọt chật. Cứ vì ra sổ lánh bị phục. Ta niêng đặt chất bông phanh tập chất mật đài rư. Ba niêng tờ rô bị phục vì ra bà gót chỉ chư chạp. Ra ni khoai khoal khlăng na. Nước nông bẩn tục khôn đồ, ra ni rung thuy bẩn tục chô tờ. Khơn vì ra công búng riêp trong ấy văn. Ra ni bạc phanh thòm thòm xúa tèn chung ngòl. Anh tờ na. Vì ra, nghĩa một nhà nhầm ngột tốt bận đà, dùa và ly chánh tứ bận đà. Khi mình ca tới tam khát môi rồi chứ, anh mình bách bà rộng tí. Ra ni ngộ cả bà, vì ra chánh tứ giang bỏ nháp bỏ nhà. Ra ni ta mưa mục mình ọt chất, ta miên ca vậy ban chí bỏ nháp bẹp ni. Ra ni chốt tức nông bận tục, tức mục trừng cực trong bố sông đây nà rồng. Bao vì ra sở lãnh bị phục, hai ấy có niêng nì dê thà. Bị phục chia mà nụ mình lọ. Rư mùi có vì ra chốp sở lãnh bị phục hai. Cho niêng tơ rô bị phục tì nà tơ. Niêng trong tờ xong tô bị phục rướng bột thì. Tô bây kê ạp hê tô, rư mân ạp hê tô ao niêng có đau. Có niêng trong lư bị chanh bì mốt rô bọ kì. Tăng bị thang ngay miền rường, bị phục bắt luôn rô hốt. Bà mạ bị phục bình cron tại sao đài. Mình xa màn thả con bro đã gót sở lãnh tục chất rổ hột màu bài chỉ rốc xì khổ chất bắp. Chìa một rổ bò đã xong cúm sợ ập bờm. Quạt khuyên bị ở vầy trâu nỉ dê lai. Tướp cách tờ nơ bò rổ tê. Một rổ bò nơ khnông bò tê tốc áo bị phục tổ tùl khổ trâu tẹng ọ. Vân tay con bro bài chìa xong ngom khuôn nơ xong mất rổ hột. Khi tiệm tôn tư ở bốc mặt đài, không ói bà rộm rương ca nghi, tốt ói nét chặt chành. Trong này rương rà ni đã chế bồn lý sầm ngặt. Bà mạ bị phục mình bằng tô rà ni tê, bố chế kịch ca rộ bọt niên. Mau bị con bố rộ bọt quạt khóc luôn ảnh. Nơi trăng tuần lì đã miến ổ bò môi cho trăm chế sạch. Nà rong đá đầm rong mò, khăn ông miên spi xạ cả đầu, priếp đốt bầm rong thơ đầm ná tờ nà. Nẹ cho rì rì chám ổng rật nơi chất trăng tuần lì tiếng ổn tè xà.
Mùi sẵn tố ôm rất bòm rộng đa chlong thân nol mò. Nhiêng xe liệt bẹ chút khám ai rập riêng, sọ sri thay lẹ rùm xài. Bên khơi nhà rộng, mà nà vi nhỏ nhầm trịt o. Bọn tay cổ sai phânêch mùi cù, cầm bóng xâm lân mưu ôm rất dàng một. Cầm phương to cả nông đông rong bì khăn ngành chọn làn, bà cắt mục ôm rất. Chào mẹ lọ bà phânêch cổ lòng, chăng kích cổ kích lên toàn đai. Crop cầm phương, tùm lô trông ôm rất, bây crop tuôn tuôn. Khi ta có bạc lan chân tơ dàng lươn. Mà nà vi đồ sợp tớ lưu thân nò. Nà rong cho mưu bì mặc hàng phâu tắc mốc tọ slot. Rụt mọc trò con cái đa sót tài chìm, áo chọp nông trông tắc mốc chửi chạp. Ôn mình trời cao đấy tê. Các anh ôn prap tha, bộ dương trời tận nơi cho mùi khní, sang cửa xa tốt mùi. Miên con rụt lên, bất nhật nông phát tia nụ ấy. Ôm rớt. Niêng cổ mồm không prấn tụp xa ra đây. Lược đây đai bảo lạ chìm, ông ai mục nà rong thân nòm, tàng tật phânết hồ sở. Ôn xong tô, ôn mình át thơ tam bị xa nè dạ ban. Ôn chong prap bong tha, ôn xa lạnh bong khlăng na, xa lạnh rô hốt. Đây xa rây rô mưa thlẹ sân sâm, nà rong cổ vi kba tạch tàng cổ đục đùa. Nẹ cổ lệch mưa tư khớ nì ra đây cho mưa mọc bộ kì. Nà rong khám mọt tạch, rụt đó cầm phương bì chẳng kè, nhò nhầm mưa tư nì ra đây vânh. Nhầm xong chỉ vật bong bỏ ở niêng vânh. Bộ dương khám mên chụp bẹ khá nìa tiê tê. Bà khám mên ẩm rật, có khám mên nà rong đai.